чӑвашсем! Ҫапла пултар, ҫапла пултар ӗмӗр ӗмӗрех. Тав сире! Хамӑн творчество каҫне эпӗ паян ҫакӑн пек илемлӗ тӗлӗнсе каймалла чӑваш халӑхӗн аслӑ юррипе пуҫларӑм. Тав сире пурне те. Сахалтарах килнӗ пулсассӑн та Ҫӗнӗ Шупашкарсем, анчах та эсир килнисем те пурте паян пирӗншӗн, маншӑн, чӑваш халӑхӗшӗн Ҫӗнӗ Шупашкаршӑн ҫакӑнта килнӗ. Эпӗ хамӑн творчество каҫне, хамӑн юбилей каҫне паян пуҫласшӑн. Юбилей вӑл маншӑн чӑн та чаплӑ япала. Эпӗ сирӗн умра тӑратӑп 55 ҫулхи хӗрарӑм. Тата эпӗ пысӑк сцена ҫинче юрлама пуҫлани паян 30 ҫул. Тӗлӗнсе каймалла илемлӗ ҫутҫанталӑк. Ҫуркунне те ҫитсе ларчӗ. Пахча, симӗс курӑк, путекки, сурӑххи пурте чупаҫҫӗ ҫаран ҫинче, курӑк ҫинче. Ҫавӑнпа та паян кӑшт сахалтарах килчӗҫ халӑхсем. Анчах та эпӗ питӗ хавас. Халӗ эпӗ сире Ҫуркунне ятлӑ юрра юрласа парасшӑн. Атьӑр, пурте манпа пӗрле паян савӑнатпӑр. Паян кунта пурте манӑн туссем, тӑвансем, туссем. Кайрӑмӑр-и? Хей! Паян пурте ҫакӑнта чӗрӗ саспа юрлаҫҫӗ ман пата килнисем. Ак! Эх! Ак! Килсе ҫитрӗ ӑшӑ ҫуркунне, ас илтерчӗ иртнӗ кунсене. Эп шыратӑп хӑмӑр куҫсене, санпа пулнӑ лӑпкӑ каҫсене. Ох, сиренӗм кӑн-кӑвак сирень, сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сиренӗм кӑн-кӑвак сирень, сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтет. Ах, сирень, кӑн-кӑвак сирень, ах, сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтет. Парнелерӗн ун чухне сирень, эс каларӑн чунтанах хӗнен. Сана юрататӑп чӗререн, йӑл кулатчӗҫ ҫӑлтӑрсем ҫӳлтен. Ах, сиренӗм кӑн-кӑвак сирень, сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сиренӗм кӑн-кӑвак сирень, сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтен. Ах, сиренӗм кӑн-кӑвак сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сиренӗм кӑн-кӑвак сирень, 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 ҫуркунне пире каллех кӗтет. Ах, эх! Пилӗкӗнте уйрӑлмалта, ура килеймерӗмӗр кунта. Миҫе ҫул, миҫе ҫул унтанпа, ак курӑнтӑн сирень аллунта. Ах, сиренӗм кӑн-кӑвак сирень, сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сиренӗм кӑн-кӑвак сирень, сирень, ҫуркунне пире халех кӗтен. Ах, сиренӗм кӑн-кӑвак сирень, юрату ҫинчен эсӗ пӗлен. Ах, сиренӗм кӑн-кӑвак сирень, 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 ҫуркунне пире халех кӗтен. Эй, кайрӑмӑр! тен, ах, юрату! Вот ҫапла эпир юрлатпӑр хальхи вӑхӑтра. Пурте паян манӑн Ҫинче тӗрлӗ фестиваль-конкурс лауреачӗ, юрӑҫ тата композитор Клара Осокина. Эпӗ те вӗт-ха пулнӑ пӗчӗк, эпӗ те пулнӑ ялта, эпӗ те ӳснӗ ҫакӑ хулара та, кунтан манӑн асатте-асанне те пулнӑ. Кайран ӗнтӗ эпӗ кӑшт пысӑклансассӑн Хутарта та ӗҫленӗ. Манӑн пӗчӗк-пӗчӗк хӗрача пулнӑ, вӑл Катя Петрова пулнӑ. Халӗ вӑл Чӑваш Республикинче чаплӑ юрӑҫӑсенчен пӗри. Ӑна ӗнтӗ халӗ питӗ чаплӑ ят та панӑ. Вӑл кам пӗлет? Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Халӗ сирӗн умра манӑн чи илемлӗ, чи хитре, чи юратнӑ манӑн артистка Катя Петрова! Клара Осокина, Клара Александровна. Клара Александровна. Ҫавӑн пек илемлӗ хӗрачасем ман пата музыка шкулне ҫӳренӗ хутарта чухне. Чи пӗрремӗш утӑмсем музыка тӗнчинче. Эпӗ Тата ҫич ҫулта пуҫланӑ. Ҫапла. Чи пӗрремӗш педагог ман Клара Александровна пулнӑ. Сан пек Эпӗ Турӑ ҫине пӑхнӑ пек пӑхаттӑмччӗ, юрататтӑмччӗ. Кашни сӑмахне итлеттӗмччӗ. Епле вӑл хитре, илемлӗ. Йӑл кулӑ ун яланах ҫиҫет. Ҫемӗк пулма тӑрӑшаттӑмччӗ, пӗлетӗр-и? Ҫавӑн пек хыттӑн пӑхакан хӗрачасенчен пӗри вӑл питӗ вӑйлӑ пӑхатчӗ, питӗ вӗренесшӗнччӗ. Чӑнах та вӗренчӗ те питӗ пысӑк ҫын хӗрача пулса ларчӗ. Катя Петрова сирӗн Лара Сокина ал ҫупса саламлатпӑр паян чун-чӗрен. Ҫемӗк илемлӗ хитре пулмалла пултӑр, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла пултӑр, юрату пултӑр чӗрере яланах. Мӗн пур тӑван юлташ сывӑ таса пулччӑр те пӗрле пулччӑр. Клара Сокин юратнӑ юррине сире парнелетӗп. Манма та ҫырусем ҫырма, маншӑн эсӗ пурӑнма, мана валли чечексем татма, чӗрӳне те ҫунтарма. Саламлатпӑр. Клара Сокина. Вот мӗнле хӗрсем ӳсеҫҫӗ манӑн, тӗлӗнсе каймалла. Пӗртен-пӗр ҫакӑн пек ӑслӑ, илемлӗ хӗрача. Вӑл композитор, вӑл юрӑҫ, вӑл Катя Петрова. Халӗ вара паян ман пата питӗ пӗчӗк хӗрача килнӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче Мехел ятлӑ конкурс пуҫланса кайрӗ. Вӗсем те виҫӗ ҫулта, те тӑватӑ ҫулта хам та манса кайрӑм. Анчах та ҫавӑнта пӗр хӗрачи Кӳкеҫрен килсе ӗлкӗрнӗ, тӗлӗнсе кайрӑм. Тӗлӗнсе каймалла Настя Тавтапуҫ, Валя, тавтапуҫ. Настя Егоркина ятлӑ илемлӗ хӗрача халӗ пирӗн ума тухать, сирӗн ума тухать. Сире чунтан юрласа парасшӑн. Ҫапла ведь, Настя? Ҫапла. Ну, кайрӑмӑр. Уҫӑ сывлӑша ҫӑтса эп киленетӗп. татах мехеле хутшӑннӑ чухне эсӗ манӑн юрра юрласса шанатӑп. Вара эп сана кӑшт кӑшкӑрмасӑр юрлама вӗрентетӗп. Юрать-и? Хальлӗхе питӗ чаплӑ алӑ ҫупатпӑр Настя Егоркина. Ҫӑлтӑр, ҫӑлтӑрчӑк пирӗн чӑваш хӑвачӗ ҫапла вӗт? Тата пуҫ сана ман пата пан килнӗшӗн. Ҫӗнӗ Шупашкаршӑн ку пулать вӑл уҫӑ алӑк. Мехел конкурс пирӗн хулара иртмен-ха. Тата ҫитменнине ку чӑвашскер Кӳкеҫрен ҫапла вӗт? Пиртен инҫех те мар. Тата пуҫ сана, Настенька. Юрать. Ҫак чӑваш пики те аннерен ҫуралнӑ. Тепри те Кати те, эп те ӗнтӗ. Халӗ пурне те ӑнланмалӑх, сирӗн хушӑра вырӑссем те пур. Ӗнтӗ мӗншӗн тесен кӑштах Ҫӗнӗ Шупашкарта халӑхсем пирӗн молдавансем те, вырӑссем те, чӑвашсем те питӗ ҫакӑн пек тӗлӗнмелле хула та. Эпӗ халӗ «Поговори со мною, мама» юрласа парасшӑн. Вырӑс амӑшсем валли те, чӑваш амӑшсем валли те пултӑр. Давно ли песни ты мне пела, На колыбелью наклонясь, Но время птицы пролетело, И в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, Мне снова детство подари. Довольна я своей судьбою, Того, что пройдено, не жаль. Но как мне хочется порою Вернуть безоблачную даль. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, Мне снова детство подари. Минуты радостные эти, минуты радостные эти, Навек запомнятся. Дороже всех наград на свете. Мне песня тихая твоя. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, Мне снова детство подари. О чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, Мне снова детство подари. Подари. Мне снова детство подари. Спасибо большое. Ну, мама все-таки русские корни тоже имеет, поэтому она вышла на русскую песню. Но я же приготовила, потом мама все равно спою на чувашском языке. Спасибо. Спасибо. Римма, возьмите, пожалуйста, маму с собой. Спасибо. Можно пару слов сказать? Ну, конечно, это... Я сама скажу, я сама скажу. Да? Клара замечательный пропагандист национальной чувашской культуры. Она не только здесь, в республике, большую работу проводит, но и за пределами республики. И от имени Чувашей Омской области я поздравляю ее с юбилеем и желаю дальнейших творческих успехов. Большое. Да, это из Омска. Тоже учительница. Вот они учителя такие, они за народ. Душа такая у учителей. Я думаю, что сейчас выйдут из землячества. Я по папе же Вурнарская, все вы знаете. Я, правда, думаю, чебоксарская по маме похлопаем. Где мои вурнарцы? Я очень хочу посмотреть. Манӑн питӗ вӑрнарсем ҫине пӑхса илес килет. У-у-у, лараҫҫӗ вӑрнарсем. О-о-о. Вот ҫав пек. Алӑ ҫупӑр вӑрнарсемшӗн. Ҫаврӑнса пӑхӑр вӑрнарсем тата пур. Вӑрнарсем килеҫҫӗ. Сирӗн те сирӗн пекех Просто я для Станислава Валерьевича чуть-чуть по-русски говорю, потому что в Вурнарах вырос. Ун чухне ведь хайпе кӑшт майраллӑ пулнӑ, хулара ӳснисем ҫапла ведь. Но все же он сам про себя все расскажет и про наше землячество Вурнарского района Туслах. Полковник! Спасибо, Клара. Действительно приятно на этом вечере быть. Но нашу Клару я знаю, конечно, как в основном сотрудника милиции, хоть и бывшего, но сотрудника милиции. Ну, Но кто бы думал, да, что такая женщина творческая работала в органах внутренних дел. Ну, действительно, нам повезло, действительно, работала хорошо. И представляете, да, какие конкурсы и вечера она проводила у нас. Поэтому, ну и мы гордимся, конечно, как вурнарцы, что у нас есть Клара Осокина. Поэтому и вот от имени землячества поздравляем ее и благодарность от председателя Владимира Алексеевича Федорова. Ну? И, естественно, гордимся, что Клара Осокина у нас как в рядах, конечно, еще в рядах органов внутренних дел. И тем более гордимся, что она именно в службе участковых работала. Спасибо. Успехов, ну уж пару слов, естественно, вот. На родном чувашском. Ну, чувашла япӑхрах калаҫап. Пӗлеп лайӑхрах, а калаҫап япӑхрах. И действительно, мы знаем ее как хорошую не только дочь, вот маму видели, да, но и как хорошую маму. Замечательную маму. Молодец. Спасибо, что ты у нас есть. Спасибо большое. Спасибо большое. Тавтапуҫ. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. А вы знаете, только на Вурнарском землячестве, вот ӗнтӗ Станислав Валерьевич чӑвашла калать, чӑвашла калатӑп, ҫакӑн пек, ҫакӑн пек, ҫакӑн пек хисеп хучӗ ҫинче Вӑрнар туслӑхӗнче анчах ентешлӗхӗнче ҫакӑн пек пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк чӑваш пики курӑр, аллисене юнашар тӑратса пӗрле тӑраҫҫӗ, ҫирӗппӗн утаҫҫӗ ҫӗр ҫинче. Тавтапуҫ чӑваш хӗрӗсене, чӑваш арҫынӗсене ҫуратса панӑшӑн. Тата малта нумай ҫурарӗҫ-ха вӗсем чӑвашсене. Тавтапуҫ. Ой, вӑл ентешлӗх Галя Скворцова тесе эсир алӑ ҫупма пӗлетӗр-и? Вӑл Вӑрнар ентешлӗхӗнчен тухнӑ илемлӗ хӗрача. Ангас, вӑрман, вӑрман ӳсет, кашлать. Пирӗн патра чӑнах та каш кашлать. Вӑрнар вӑрманӗ. Ҫавӑн пирӗн ентешлӗхӗн гимнне те Галина Скворцова манӑн ентеш, манӑн тусӑм, манӑн чи илемлӗ пукане вӑл Вӑрнар тӑрӑхӗнчи. Халӗ сирӗн умра ентешлӗх хӗрӗ Галина Скворцова Вӑрманкас. Тавтапуҫ Клара. Эпир чӑнах та Кларӑпа тахҫанах туслӑ, кӑштах вӑл манран ҫамрӑк пулсассӑн та эпир яланах пӗрле, ҫавӑн пек юрӑсене те пӗрле сӳтсе яватпӑр, хуйхӑ-суйхӑна та пӗрле сӳтсе яватпӑр, ытти хуласене гастрольсене те час-часах пӗрле ҫӳретпӗр. Малашне те ҫапла туслӑха ҫухатас марччӗ, Клара. Пур пулар та сыв пулар, пуртан чуга юлар мар. Пирӗн ӗмӗр пит кӗске. Эп ҫавӑн пек юрӑ хайларӑм. кӑларӑ валли. Ӗмӗр чӑнах та питӗ хӑвӑрт иртет. Ҫапла вӗт-ха? Апла пулсан юрлар пӗрле. Пуҫтарса, эх, ҫамрӑк ӗмӗрте, вӑрттӑн кайрӗҫ-мӗн ирте, тесе юлнӑччӗ пулсан, кураттӑмччӗ пуҫтарса. Апараҫҫӗ куккуксем, туйдамаҫҫӗ шӑпчӑксем, тахҫанах курман сире, епле сире сывлӑхсем. Эх, ҫамрӑк ӗмӗрсем, вӑрттӑн кайрӗҫ венерсе, тесе юлнӑччӗ пулсан, хуратӑмччӗ пуҫтарса. Эх, ҫамрӑк ӗмӗрсем, вӑрттӑн кайрӗҫ венерсе, тесе юлнӑччӗ пулсан, хуратӑмччӗ пуҫтарса. Ирхине уя тухсан тӳпере тахри юрлать, сире курса калаҫсан манӑн кӑмӑлӑм тулать. Эх, ҫамрӑк ӗмӗрсем вӑрттӑн кайрӗҫ ирсе, сиссе юлнӑччӗ пулсан, кураттӑмччӗ пуҫтарса. Эх, ҫамрӑк ӗмӗрсем вӑрттӑн кайрӗҫ ирсе, сиссе юлнӑччӗ пулсан, кураттӑмччӗ пуҫтарса. Пуҫтарса, эх, ҫамрӑк ӗмӗрсем, вӑрттӑн кайрӗҫ ирсе, Тесе юлнӑччӗ пулсан, кураттӑмччӗ пуҫтарса. Эх, ҫамрӑк ӗмӗрсем, вӑрттӑн кайрӗҫ ирсе, Тесе юлнӑччӗ пулсан, пуҫтарса. Галина Моисеевна Скворцова. Муща Гали! Тавтапуҫ, Галина Скворцова. Муща Гали, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Вак Ҫеҫпӗл. Вак Ҫеҫпӗл. Анатолий Никитин. Тепӗр ҫыннине халех каламастӑп. Мӗншӗн тесессӗн кӑшт сире валли пултӑр пӗчӗк вӑрттӑнлӑх. Кӑвак ҫеҫпӗл, кӑвак ҫеҫпӗл, кӑвак ҫеҫпӗл куҫусем. Татса килтӗм кӑвак ҫеҫпӗл, асӑмрах сӑмахусем. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел кулли. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тупи. сана. Татса килтӗм кӑвак ҫеҫпӗл, тупаймарӑм ҫав сана. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел кулли. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тулли. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел кулли. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тулли. Кӑвак ҫеҫпӗл, кӑвак ҫеҫпӗл, Юхма Мишши халь ӑҫта шырас сана? Халӗ пирӗн умра тӗлӗнсе каймалла. Илемлӗ чӑваш арҫынӗ, илемлӗ чӑваш чи чаплӑ поэчӗ, писатель, ҫыравҫӑ, ученый. Тӗлӗнсе каймалла илемлӗ арҫын Михаил Николаевич Юхма! Чӑваш Республикинчи писательсен союзӗн председателӗ. Ну, эп урӑх мӗнле каламалла, мӗн кӑна каламалла ӗнтӗ ун ҫинчен тем те. Алӑ ҫупӑр, Юхма сирӗн умра, хӑй! Мӗнле каламалла ман? Тӑванӑмсем, пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн чӑваш Халӑх пурнӑҫӗнче хӗрарӑм ялан пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Ахальтен мар пирӗн юмахсенче те пулнӑ пурӑннӑ пӗр карчӑкпа старик теҫҫӗ. Арӑм тенӗ сӑмах та мӗне пӗлтерет? Ар, рыцарь, ом, ум. Арӑм тени вӑл рыцарь умӗнче тӑракан ҫын тенине пӗлтерет. Ҫавсене шута хурсан тепӗр 1989 ҫулта пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен иккӗмӗш съездне ирттернӗ чухне ҫакӑн пек кӑларӑм пек маттур хӗрарӑмсене хавхалантарма, вӗсем пирӗн пурнӑҫа илемлетсе пынине тата пӗтӗм тӗнче курмалла палӑртма эпир чӑваш хӗрарӑмӗсен наци премийӗ турӑмӑр. Чӑваш халӑхӗн хӗрарӑмсен валли тунӑ наци премийӗ. Ӑна эпир пирӗн 19-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пурӑннӑ чаплӑран та чаплӑ Эмине ятлӑ юрӑҫӑ ячӗпе патӑмӑр. Вӑл Вӑл юрӑҫӗнче пирӗн 1820-мӗш хӗрӗхмӗш ҫулсенче пурӑннӑ Клара Осокина пек ытарайми чипер, ытарайми хитре саслӑ, ытарайми маттур хӗр пулнӑ вӑл. Эмине юррисем нумай упранса юлнӑ, вӗсене пуҫтарса эпир кӗнекен те кӑлартӑмӑр. Пӗтӗм тӗнче литературин икшер томлӑ кӑларӑмӗнче те ун юррисем пур. Хальхи саманара ун юррисене, сӑввисене хӗллехи тӗнчери чӗлхене куҫарса кӑларнӑ. Вот ҫавӑн ятлӑ имени ячӗллӗ наци премине паян эпир Клара Осокинӑна пама йышӑннӑ. Ҫавна пама мана Шупашкарта кунта кӑларса ячӗҫ. Тӑванӑмсем, Преми акӑ Эмине портречӗ, ҫавӑн пек ҫырнӑ чӑваш халӑхӗн Эмине ячӗпе хисеплекен наци премийӗ. Унта ҫавӑн пек ҫырнӑ. Чӑваш халӑхӗн Эмине ячӗллӗ наци премине 2012 ҫулта пултарулӑх ӗҫӗнче ҫамрӑк яш-кӗрӗме ҫӗршывшӑн, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшма вӗрентес ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн, тӑван халӑха ытарайми юрӑсемпе савӑнтарнӑшӑн. Осокина Клара Александровна пама йышӑннӑ. Алӑ пуснӑ председателӗ ҫыруҫи пичет пуснӑ. Паян сирӗн умӑрта ҫак преми дипломне Клара Осокина парса чыс тӑватпӑр. Медаль пур. Медаль. Так, Что? Килӗшсе медаль акӑ тӑвансем. Вот Эмине ҫуралнӑ Ӳсен ял вӑл Комсомольски районӗнче Виҫпӳрт ялӗнче, унта музей, унта Эмине ячӗллӗ преми лауреачӗсен 14 мӗне портречӗ ӗнтӗ. Клара Сокина 15-мӗш ҫак премине илнӗ ҫын паянтан пуҫласа унӑн портречӗ те ҫавӑнта ҫакӑнса тӑма тытӑнать. Тата пуҫларӑм. Эпӗ писательсем сана питӗ юрататпӑр. Эсӗ пирӗн юрӑсене юрласа савӑнтарнӑшӑн, халӑха савӑнтарнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Телей сана, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫакӑн пекех маттур, ҫакӑн пек хитре пул. Эпир пурте санпа мухтанатпӑр. Тепӗр хут сана унта ӑнӑҫу Ан кайӑр. Мӗншӗн тесен Роза Ивановна Шевлепе Юхма Мишшин мӑшӑрӗ эпӗ темиҫе юрӑ та ҫырнӑ Шевлепе сӑввипе те хам кӗвӗленӗ те композитор вӗт-ха ӗнтӗ, хӑвӑрах пӗлетӗр, ассоциацинче тӑратӑп, композиторсен ассоциацийӗнче. Ҫавӑнпа та тепӗртакран кайрантарах тата эпир Роза Шевлепипе ҫырнӑ унӑн сӑввипе юрласа паратпӑр юрӑ. Гради, Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Михаил Николаевич. Тавтапуҫ, алӑ! Штатин алӑсем. Тавтапуҫ. Вот кӗтмен ҫӗртен хӑш-пӗр чухне тӗлӗнсе каймалла парнесем пулаҫҫӗ тӗнчере, пурнӑҫра. Кӗтмен ҫӗртен. Эпӗ тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче сцена ҫине тухрӑм, ҫакӑн пек сцена ҫине ҫапах та. Анчах та чӑн малтан эпӗ халӗ мӗншӗн 30 ҫул тесе каларӑм. Мӗншӗн тесессӗн 1982 ҫулта эпӗ ҫак ҫӗнӗ Шупашкарти милици сотрудникӗсемшӗн хам аппапа Любӑпа пӗрле юрласа Милици клубӗнче Шупашкарта ҫӗнтертӗмӗр. Вӑт ҫавӑнпа та эпӗ халь паянхи куна 30 ҫул сцена ҫинче тесе калама пултаратӑп. Алӑ ҫупӑр, 30 ҫул тӑратӑп ҫын умӗнче юрласа та. Службӑра анчах мар. Вот. Вара ҫав вӑхӑтра, ҫав 90-мӗш ҫулсенче эпир ун чухне вӗт-ха нумаях та пулман. Астӑватӑр-и, тӗлӗнсе каймалла Альбина Сарри алӑ ҫупӑр. Тӗлӗнсе каймалла Елена Османова ун чухне, Александр Мингалев, Людмила Степанова хамӑрӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти ун чухнехи юрӑҫсем. Халӗ вара ҫав вӑхӑтрах пирӗнпе пӗрле эп ӗнтӗ вӗсемпе пӗчӗк ача пек ҫӳренӗ чухне вӗсем ӑна ҫавӑртса ҫӳренӗ милици сотрудникне. Сирӗн умра Петр Романов, чи илемлӗ чӑваш каччи юрӑҫсенчен. Ырлӑх-сывлӑх сана сунатӑп. Тата пуҫ чӗннӗшӗн. Хоп, хоп. Ӑшӗнче ҫӑтмахӗ ҫутӑтсассӑн юратакан мӑшӑрсем. Вӑл чӑнах та вӑрттӑнлӑх пулсассӑн телей пуль савакансем. Чӗресем пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем ҫӳреҫҫӗ юрату ытамӗнче. Чӗресем пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем вӗҫеҫҫӗ юрату асамӗнче. Оп! Оп! Да, спасибо! Оп! Оп! Чӗресем пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем ҫӳреҫҫӗ юрату ытамӗнче. Чӗресем пӗрлешнӗ тӗлӗнче, юрату сӑмсахӗнче. Пӗр-пӗрне савакансем вӗҫеҫҫӗ юрату асамӗнче. Хоп! Хоп! Ап, ап, ап! Спасибо, Тавтапуҫ. Кӑларнӑ ырлӑх сывлӑх. Тавтапуҫ. Мана вот Петя тусӑм был мана тата аранжировкӑсем туса парать. Тӗлӗнсе каймалла. Унӑн чӑн чӑвашла пулаҫҫӗ аранжировкисем. Ҫавӑнпа эпӗ унӑн вот эс кӗвӗленӗ пекех пулать ӗнтӗ, иксӗмӗр пӗрле пӗр дуэт. Кӗвӗлекенни ҫӑмӑл. Эп хитреленекен. Тавтапуҫ сана, Петя. Тавтапуҫ. Малата Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Ҫапла пултӑр. Эпӗ пӑхрӑм нумай ӗнтӗ, ну пӗлместӗп, те пур, те ҫук. Ҫапах та эпӗ пӑхса илсен тепре манпа пӗрле ӗҫлен институтра вӗреннӗ ачасем пур-ши? Вӗсем килменеччӗ. Вот пӑхатӑп та кураймастӑп-ха. Галя Агилова пур-ши ҫакӑнта? Ҫук-и-ха? Витя Авакумов. Вӗсем килменеччӗ. Ну, вӗсем ҫитеҫҫӗ. Ӗнтӗ паян пирӗн кунта пӗр паянчах пулать. Эп сире халех каласа хӑваратӑп. Икӗ пай тумалӑх укҫа ҫитмест кунта. Аренди те питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та пӗр пайрах ҫырлахӑпӑр. Халӗ вара малалла каятпӑр. Юрать апла пулсассӑн. Вырӑсла калатӑп. Мӗншӗн халӗ пирӗн умра тӗлӗнсе каймалла врач-анестезиолог. Пӗтӗм чаплӑ званисемпе вӑл. Елизавета Чинайкина. Мӗншӗн тесен эпӗ ӑна вырӑсла представить тӑватӑп, калатӑп. Помните, наверное, Володя Моряков, который был композитор, поэт, певец, баянист, гармонист, прекрасный человек Марпасадский. Так что он нам был земляк, а он был мне однокурсник. Сегодня как раз у нас, в общем-то, что сказать-то? Можно говорить, да? Выходите, пожалуйста. Елизавета Чинайкина перед вами. Похлопаем. А это наша, она общая, не только знакомая подруга, только еще, почему еще первое? То, что у Володи Морякова был прекрасный русский коллектив, хор. Они пели в салюте, они пели в филармонии, они выезжали за пределы Чувашской республики, чтобы сохранить русские традиции, русские песни в Чувашской республике. Вы извините, мы, чуваши, все равно русским тяжелее, чем нам, коренным, да ведь? И вот одна из них, вот она очень популярна, очень хорошо исполняет многие песни моего однокурсника Володи Морякова. Светлая память ему. А я еще хочу добавить, дорогие друзья, эта песня для тех, кому за сколько-то там лет, потому что наступает иногда, ну, у всех почти, осень жизни. Так вот, я хочу, чтобы вы, абсолютно все, говорили всегда, я люблю свою осень. Итак, песня «Осень» Владимира Морякова. Я люблю свою осень, в ней ищу вдохновение, все желания жизни. души. Может взять и все бросить и предаться влечению, окунуться душою в свою осень любви. Стану ласковым ветром, обдувая листочки, стану бархатным небом, светом вечной зари. И раскрасится небо в эти дни вечерочки, и любимая осень светом вечной любви. И любимая осень светом вечной любви. В сердце новые чувства, их мне так не хватало, будто молодость снова посетила меня. Без любви мне так пусто, будто воздуху мало. Для души ты желанна, осень ласковая. Без любви мне так пусто, будто воздуху мало. Для души ты желанна, осень ласковая. Спасибо большое. Спасибо. Вот такие песни красивые сочинял Володя Моряков, мой однокурсник. Но жизнь продолжается, мы живем и сочиняем много других песен, и поем мы уже новые песни, и свои, и других авторов. В частности, сейчас молодой друг, мой друг, тоже в 90-е годы вместе мы выступали тогда на Кемелисаза, на первом конкурсе Кемелисаза. Володя Леонтьев, Владимир Леонтьев, прекрасный теперь он уже молодой человек, папа, муж, красивый певец. Ырӑ каҫ пултӑр хаклӑ хӑнасем. Клара Осокина килнӗ юратнӑ ҫынсем. Кӑвак чечексем ӑна манран парне пултӑр. Кӑвак чечексем, сенкер чечексем, улӑхра мӗн-ма курӑнмастӑр-ши? Шӑнкӑр-и-меси, кӑртӑр-и-меси, ҫывӑх тусӑмсем, ҫепӗҫ туйӑмсем. Шӑнкӑр-и-меси, Тӗттӗм ҫулӑмра малтанхи юратӑвӑм, чӗрери ыратӑвӑм ҫаврӑнса килеймӗҫ-ши ытарми кунсем? Малтанхи юратӑвӑм, ытарми ҫухатӑвӑм, аякри ҫут ҫӑлтӑр пек ялкӑшан хӗлхем. Малтанхи юратӑвӑм, ытарми ҫухатӑвӑм, аякри ҫут ҫӑлтӑр пек ялкӑшан хӗлхем. Малтанхи юратӑвӑм, чӗрери ыратӑвӑм, ма пурӑнаймарӑн-ши ҫамрӑк чунӑмра? Ҫуркунне хаваслӑхӗ, кӑвак куҫ тӑватлӑхӗ, мӗншӗн ҫунса кайрӗ-ши теттӗм чунӑмра? Ҫуркунне хаваслӑхӗ, кӑвак куҫ тӑватлӑхӗ, мӗншӗн ҫунса кайрӗ-ши теттӗм чунӑмра? Мӗншӗн ҫунса кайрӗ-ши теттӗм чунӑмра? Ҫамрӑк вӑхӑтсем ҫапла а? Владимир Леонтьев! Тавах сире. Манӑн ҫамрӑк тусӑм. Тавтапуҫ. Ой. Унӑн та ачи пианист, манӑн та опера юрӑҫи. Тӗлӗнсе каймалла ачасем пулчӗҫ лайӑх. Алӑ ҫумӑр. Вот тӗлӗнсе каймалла кермен ҫакӑ Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗртен-пӗр кермен ҫапла вӗт. Юлашки вӑхӑтра мӗнле тӗлӗнмелле кермен пулса кайрӗ, вӑйлӑ, чаплӑ, илемлӗ. Ҫакӑ керменте тӗлӗнсе каймалла чӑваш арҫынӗ, вӑл чи асли, чи пысӑкки ҫакӑнта. Вӑл Вадим Титович Васильев. Паян ман мар сирӗн уяв Тата Василий. Сирӗн Пултаруллӑ та культура ӗҫченӗ, пулса ӗҫленӗ сцена ҫинче нумай юрлать. Хамӑн ҫӗршыв республикӑра кӑна мар, республика туйлашӗнче тоже нумай юрласа халӑха сантарать чӑвашсене. Паянхи кун Пирӗн ҫак кермен ҫуртӗнче уяв кунне тунӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен ӑна пир пурте пӗлетпӗр. Хӑҫан ӑна чӗнетпӗр, юланах ҫавӑн пек калать. Эпӗ хатӗр. Мӗнле юрӑ юрламалла, хӑҫан юрламалла. Ҫавӑн пек пире яланах пире пулӑшса пынӑшӑн, пирӗнпе пулнишӗн эпир Пӗр хулара пурӑнатпӑр та. Да, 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 ҫавӑн пек. Ну, паян ҫавӑн пек сессипе килнӗшӗн уйрӑм тав сире куракансене. Клара Александровна пирӗн патра кермен ҫуртӗнче ҫав пек уяв каҫне тунӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта халӑх килсе ҫӳренӗшӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Паянхи кун нумай каласассӑн каламалли нумай. Но нумай каларӗҫ. Но мӗн те пулсан тепӗр класс килет. Шанас килет Клара Александровна ҫавӑн пек ҫӗнӗ юрӑсем ҫырса пире савӑнтарасса. Паянхи кун хисеп хучӗ парнелеме пире хушрӗҫ администрацинчен Клара Сокинна ҫавӑн пек пултаруллӑ та профессионаллӑ юрӑҫ пулнишӗн пирӗн хула уявӗсенче яланах активно пӗрле юрласа халӑха савӑнтарнӑшӑн. Кӗтмен япаласем паян манӑн. Сире валли пӗчӗк парне, хисеп хучӗ. Хисеп хучӗ. Сана пӗчӗк пекех малалла пӗрле пуласса. Тавтапуҫ. Эпир унпа малалла иккӗн юрлатпӑр, ҫапла вӗт? Вӑл та музыка факультетне пӗтернӗ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ой, от халӗ вара каларӑм вӗт-ха маларах, тӗлӗнсе каймалла илемлӗ хӗрсем пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта чи малтанхисем. Чи малтанхисенчен пӗри вӑл Людмила Степанова, манӑн хӗр тусӑм. Тӗлӗнсе каймалла. Ну мӗнех, Клара Лепсона чун-чӗререн санӑн ҫуралнӑ кунне чӗре саламлатӑп. Миҫерине каламастӑп. Каланӑ икрӗтене. Калани я кӑштах вӑрттӑнлӑх тӑвасшӑнччӗ. Ну мӗнех, сана чун-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Эпӗ те. Сана валли юрӑ парне вара пан ҫӗнӗ юрӑ пулӑш мана. Эс пулӑшсан, Мана! Каҫхи шӑплӑхра калаҫмалла, калаҫ. Сан куҫусенче мӗн юрать куҫҫуль, туять пуль уйрӑлу килессе, туять. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, мана пӗри те пултӑр вырӑс санӑн чунунта. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, ҫак пурнӑҫа ӑнланма Пулӑш мана, пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, Ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулас маншӑн ҫуркунне. Юханшыв юхать хӑйӗн юххипе, Илӗртет чӗнет эсӗ ҫук ҫӗре. Пултаран пулсан каҫарса мана, хӑвпа пӗрле илсе кай, илсе кай. Кала мана, кала, мӗнле пулсан кала, мана пӗрле те пултӑр выртсанӑн чунунта. Кала мана, кала, мӗнле пулсан кала, ҫак пурнӑҫа ӑнланма Пулӑш мана, пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, Ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулас маншӑн ҫуркунне. Калаҫмалла калаҫ, каҫхи шӑплӑхра калаҫмалла калаҫ. Сан куҫусенче мӗн куҫҫуль, туять пуль уйрӑлу килессе, туять. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, мана валли те пултӑр санӑн чунунта. Кала мана, кала, мӗн те пулсан кала, Ҫак пурнӑҫа ӑнланма пулӑш мана. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш, хӗвелӗм пулӑс маншӑн ҫуркунне. Эсӗ Пулӑш мана, пулӑш, ӑнланма пурнӑҫа пулӑш. Хӗвелӗм пулас маншӑн ҫуркунне. Ну, ҫапла вӑл пӗр-пӗрне пулӑшса пырсассӑн тӗлӗнсе каймалла илемлӗ юрсем ҫуралаҫҫӗ. Людмила Степанова. Тепӗр хут сана ҫуралнӑ кун ячӗпе. Тавтапуҫ. Ӗнтӗ паян чӑнах та мана ҫуралнӑ кун та, 30 ҫул та пурте пӗрле алликревт-ха ӗнтӗ, мӗн тӑватӑн ӗнтӗ? Ҫулталӑкӗпех ӗнтӗ манӑн ҫуралнӑ кунӑм пырать. Ҫуралнӑ кун, 30 ҫул, 55 ҫул, пурте ман ҫулсем. Пӑхса ил тӗкӗр ҫине, йӑлтах калӗ вӑл чӑнне. Ан кулян, Ҫулу малта, пурнӑҫу хӑв аллунта. Пурнӑҫ илемне курма эсӗ килнӗ ҫӗр ҫине. Ҫавӑнпа кашни куну пултӑр санӑн уяву тесе яланах евитленӗ Галина Кӗмӗл поэтесса. Галина Кӗмӗл, ҫӗршыв шайӗнчи поэт, манӑн тусӑм. Чӑваш тӗнчинче, чӑваш эстрада тӗнчинче миҫе ҫул хӗвӗленсе ҫунать йӑлкӑшса ҫутӑ ҫӑлтӑр Кларина Осокина юрӑҫ, композитор тата ун пултарулӑхӗсем вӑл та писатель, вӑл та журналист тата лайӑх, лайӑх ҫынсене хӑйӗн илемлӗ сассипе Асамлӑ кӗвӗсемпе тыткӑнлать чӑваш халӑхне. Унӑн репертуарӗнче те тарӑн шухӑшлӑ, философиллӗ, интеллигентлӑ юрӑсем тӳрех паллӑ вӑл поэтсемпе ӗҫлет. Ҫавӑнпа та тен ун юррисем пӗри те кивелмеҫҫӗ, ҫулран ҫул ҫӗнелсе пыраҫҫӗ хӑй пекех. Хӑйне пӗри те ватӑлмасть, хӗр пекех ҫӳрет. Ҫапла Кларина сцена ҫинче, сцена ҫинче хӑйне тытма пӗлни, юрӑ ӑшчикне халӑх патне ҫитерме пултарни, ҫыпӑҫуллӑ тумланни пире мӗн пӗлтерет? Пирӗн умра чӑн-чӑн маҫтӑр тӑрать профессионал. Ҫапла-и? Мӗнле сцена ҫине тухать мӗнле ярать, пирех калатӑн, ку чӑн-чӑн маҫтӑр. Тавах сире, тавах сана. Тем пысӑкӗш, малашне те ман юрӑсене, ман сӑвӑсенчен ҫырнӑ юрӑсене халӑх патне ҫитерме пулӑшнӑшӑн чун-чӗререн чуншӑн тав тӑватӑп сана. Малашне те чӑваш халӑхне савӑнтар хӑвӑн илемлӗ юрӑ-кӗвӗпелен. Ӑнӑҫусем сана. Ай-юй, шутласа пӗтерме те ҫук. Манӑн юрӑсем икҫӗре ытла яхӑн эстрадӑра ҫӳреҫҫӗ. Халь ятсене мӗнсене каламаҫҫӗ. Халӑх юрри теҫҫӗ те, темшӗн та савӑнатӑп, юрать. Ан сӳнтер черетти шанчӑкна, ан ҫухат ҫумӑнти канӑҫна. Шухӑшсем шуйханаҫҫӗ пулсан, паян пур-ха эс, пулӑн ыран. Кур-ха кур, илӗртет ҫут инҫет, тӳпере пин-пин ҫӑлтӑр ҫиҫет. Юр пек эс ҫӳре ҫӗр ҫинче, сывӑ чух Пит ытарлӑ тӗнче, кашни ҫул йӑл кулать ҫуркунне, парнелет юрату кӑшӑлне, шанчӑкпа ӗненӳ тусусем, пурнӑҫра чи хӑватлӑ вӑйсем. Ҫӑмӑл мар пурӑнма тӗнчере, ыррипе усалли черетре. Ан ҫухат ҫумӑнти канӑҫна, ан сӳнтер чӗринти шанчӑкна. Тавах сана Тавтапуҫ. Галина Кемел. Сирӗн сараймана чӑваш чӗлхи те, чӑваш хӗрачи. Ой, чӑнах та паян ман пата тӗлӗнсе каймалла килнӗ ҫынсем килнӗ, вӑйлӑ ҫынсем килнӗ. Халӗ вара тӗлӗнсе каймалла мӑнаҫлӑ, вӑйлӑ, илемлӗ. Мана тӑван лекет тата эпир халӗ чӑнах та анчах пӗлтӗмӗр пӗрне-пӗри. Вячеслав Вахтеркин! Вӑл опера юрӑҫи, вӑл пысӑк юрӑҫ. Галина, поздравляю тебя с творческим твоим вечером. Здоровья, счастья. Далеко не уходи. Подними глаза в рождественское небо, Загадай все то, о чем мечтаешь ты в жизни до тебя. Я так счастлив не был для тебя одной, Их так любишь ты, эти белые цветы. Я люблю тебя до слез. Каждый вздох, как первый раз. Вместо лжи красивых фраз. люблю тебя до слез. Каждый вздох, как первый раз. Вместо лжи красивых фраз. Это облако из роз, лепестками белых роз. Я наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю. Вместо лжи красивых фраз, это облако из роз, лепестками белых роз. Я наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю, я люблю тебя до слез, без ума люблю. Мана атте енчен тӑван лекет, шӑллӑм пулма. Вячеслав Вахтеркин! Ой, манса та кайрӑм. Ой, хам юрлап пит-ха. Ой, тӑван ялӑм, савнӑ ялӑм, Вӑласем ҫырма Вӑрнар тӑрӑхӗ. Халӗ ҫавӑ юра юрласа паратӑп. Ку юра та эпир Галина Кӗмӗл поэтессӑпа пӗрле ҫырнӑ. Ҫырма ҫатраллӑ, тӑван ялӑм, Азим ҫырма, аҫӑм ҫырми. Лашапа поездпа унта, каятпӑр ялалла. Уй-хирпе киленсе эп утам, Тарипе килӗшсе юр юрлам. Янкӑр уҫӑ сенкер тӳпере, Сархӗпе калама ҫук хитре. Янкӑр уҫӑ сенкер тӳпере, Сархӗпе калама ҫук хитре. Тӑван ялӑм малта курӑнать, Сӑпӑрман ҫумӗнче вара. Мӗнле ҫывӑх чуна тӑван кил, Ахальнеҫӗм пире кӗтсе ил. Мӗнле ҫывӑх чуна тӑван кил, Ахальнеҫӗм пире кӗтсе ил. Ял-йышне йышӑн мана. Ах, Азим ҫырма. Ял-йыш эсӗ те йышӑн мана. Ҫӗр-аннем пуҫ таятап сана. Иксӗлми юрату чӗремре. Вӑй-хӑватлӑ илемӗмӗре. Иксӗлми юрату чӗремре. Вӑй-хӑватлӑ илемӗмӗре. Уй-хирпе киленсе эп утап. Пӗрипе килӗшсе юр юрлап. Янкӑр уҫӑ сенкер тӳпере сар хӗвел калама ҫук хитре. Янкӑр уҫӑ сенкер тӳпере сар хӗвел калама ҫук хитре. Тӑван ялӑм малта курӑнать, сӗм вӑрман кӗрне кӗтсе ил. Мӗнле ҫывӑх чуна тӑван кил, Ах, аннеҫӗм, кӗрне кӗтсе ил. Мӗнле ҫывӑх чуна пирӗн кил, Ах, аннеҫӗм, пире кӗтсе ил. Ну, мама. Потому что... О, о, тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ну, маттурсем, маттурсем. Мамине, мамина илсе кай пӗрле, маму, маму с собой возьми мою маму. Там круто, очень круто. Но она сама вообще-то тоже крутая у меня. Только так из деревни Серма приехала, ведь а 86 лет, похлопайте! Августа Васильевна Осокина. Паян мандатра тӗлӗнсе каймалла яшсем те, хӗрсем те, ну хам та ҫамрӑклансах пыратӑп. Тата тӗлӗнсе каймалла илемлӗ юрӑҫ, хитре, вӑл та опера балет театрӗнче ӗҫлет. Ҫамрӑк тусӑм манӑн Геннадий Петров! Алӑсем ӑҫта сирен? Чӑвашра, Марий Элта таҫта та юрлать. Ӗлӗк пысӑксем юлташсем сире мусора та ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу телей сунатӑп. Сӑра пур пулсан кӗреке тулать, сӑра вӑл хӑех хӑнине тупать. Савӑт хӑнана ӗҫтерем сӑра, тӑван умӗнче ташласа тӑрам. Эх, сари шерепе ытла тутлӑ-ҫке, эх, сари кисретет пуҫа кайрӗ-ҫке. Эх, сари шерепе, эх, сари кисретет, эх, сари илӗртет ытла тутлӑ-ҫке. Эх, сари шерепе, эх, сари кисретет, эх, сари илӗртет ытла тутлӑ-ҫке. Сӑра кӗреки уй пек сарлака, килен хӑнана тыттарам курка. Ташла ташшине шӑрантар юрра, хӑватлӑ сӑран кӗреки ырта. Эх, сари шерепе ытла тутлӑ-ҫке, эх, сари кисретет пуҫа кайрӗ-ҫке. Эх, сари шерепе, эх, сари кисретет, эх, сари илӗртет ытла тутлӑ-ҫке. Эх, сари шерепе, эх, сари кисретет, эх, сари илӗртет ытла тутлӑ-ҫке. Эх, ташласа ывӑнтӑм. Ярса пар-ха мана пӗр курка сӑра. Сӑра пур чухне кам шӗвӗҫтӗ? Сӑрине ӗҫер те малалла ташла! Кӑмле астарать, пуҫа ҫавӑрать, ура такӑнать, ай аран утать. Чӑваш сӑрине тутанса мухта, чӑваш ай маттур, чӑваш чӑнлӑхта. Эх, сари шеремет ытла тутлӑ-ҫке, эх, сари кисретет пуҫа кайрӗ-ҫке. Эх, сари шеремет, эх, сари кисретет, эх, сари илӗртет ытла тутлӑ-ҫке. Эх, сари шеремет, эх, сари кисретет, эх, сари илӗртет ытла тутлӑ-ҫке. Эх, сари шеремет, эх, сари кисретет, эх, сари илӗртет ытла тутлӑ-ҫке. Эх, сари шеремет, эх, сари кисретет, эх, сари илӗртет ытла тутлӑ-ҫке. Эх, сари илӗртет ытла тутлӑ-ҫке. Эх, сари илӗртет ытла тутлӑ-ҫке. Эх, сари шеремет! Ытла тутлӑ-ҫке! Тата вӗҫленӗ. Клара Осокинӑн пултарулӑх каҫӗ ячӗпе сире пурсӑра та саламлатӑп! Тавтапуҫ! Карасӑр ҫывӑр-ха. Кӑна туса килнӗ сӑрине те от мӗнле каччӑсене юратаҫҫӗ пирӗн хулара алӑ ҫупам. Тата пуҫ.